Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭахь. Иахьа ҳалацәажәоит уажәааигәа ицәырҵыз аклип ҿыц «Фатима» захьӡу. Иааҳаԥхьеит ари аклип иахәаԥшыз еиуеиԥшым агәаанагарақәа зызцәырҵыз ауаа. More Light Pictures совместно со студией Атыша Ду представляет остросюжетная комедия Энрике Обуава «Фатима». Сгәыла Медеиа убри ахҭыск саалҳәеит, ацәажәашьагьы здырӡом. Ибжьы бааԥсуп. Сара ишәасымҳәози, девочки? Ишәҳәо закәи? Ихасҵом. Ҿахрак азыҳәаноуп дзааз ара. Џьими дааргазҭгьы еиӷьын. Баҟәымҵуа шьҭа, Џьими ида ӡбахә бымаӡам. Уи ишыҟало здыруан сара. Бара, Франческа, бабаҟоу? Шәанаџьалбеит! О, Мадонна! Бара сеиқәырхеит. Ҵәах, сах, ҵәах! Иазхоуп, Џьузеппе, имшу хыԥхьаӡарала ҳаилгап. Ишыбҭаху, сгәашьа. Сгәаанагарала бара уақәгәыӷӡомызт. Аиаша бҭахызар, са сзы уи ҳамоуп. Уаҟәыҵ! Иумдыруеи ари аҩыза адискотекақәа сышрыгымхо? Иара насгьы Михаил Скотланд дҟалоит ара. Ари акгьы злымҵыз иахьбама? Ааи, усоуп. Ауаҩы бызшәа баҳауазҭгьы, сааигәа баҟазгьы ауаа рахь бцәырызгон. Уара уцхыраарадагь сара стәы иасыргоит, уаҳама? Ах, уи Ашана даҩызоуп, иавтограф сзаанижьит. Ибҳәо закәи, илафны ибҳәома? Мап сымҳәеи, жәҩангәашәԥхьара снаӡахьан. Џьими ихаҭа. Ирҳәо саҳахьеит, Елвис иасҭа ипластинкақәа рахәара ишаҿу. Сара ишәасымҳәози уи? Елвис анкьа иҟаз Елвис иакәӡам. Џьими иакәзар уи еиӷьу дыҟам. Сара исымдыруази? Гәҿыӷьроуп излазбо ала ара. Сара ишәасҳәахьан. Mi scusi. Емили! Сара Мрана сыхьӡуп. Ибзиоуп. Уажәыҵәҟьа бцаны асасцәа рзааг! Ишышәҭаху, сэр! О, Семион? Скотланд. Михаил Скотланд. Сара Грэмми санашьоуп. Грэмми! Михаил? Скотланд? Џьузеппе, са уи иашам. Агәра бсыргоит, иаарласны сшәызнеиуеит. О, Фатима! О, Мадонна, раԥхьаӡа банызбаз акинофестиваль аҿ бара ибеиӷьу дыҟаӡамызт, уа агәра бсыргоит, бара. Абар уахьыҟоу. Фатима! Банкыл, бгәы иаанагаз акәӡам ари, бгәы иаанагаз акәӡам, Фатима. Азҩа шәагааит! Ажәлар шәхаҵкы! Иахьа ҳлахьынҵа иану Џьузеппе ихаҭыԥуаҩ. Ҳлымҳа дамеигӡакәа даҳзааишьҭит асас. 50 шықәса ирҭалахьоу хаҵаҵас зхы мҩаԥызго аҳәса рыеҵәа лаша. Мамалышьыжь ансамбль иалахәу Михаил анцәа ҳрыцҳашьа Скотланд. Акгьы сара сыниаз, имӡакәа ишәасҳәарыма? Абзиараз издырҳаз, иснархьит дара сырма. Аӡә лоуп изыбзоуроу, сҟазҵаз ашоура сыма. Сҟазшьа уамак ицәгьоу, Фатима, Фатима. О, бара Фатима, абзиабара бсыма. Уи дара, уи дара, уаҳа ԥсыхәа сымам. О, бара Фатима, абзиабара бсыма. Уи дара, уи дара, сгәаҵа зегь ҭацәыма. Франческа. Мрана сыхьӡуп. Ибзиоуп. Иабаҟоу арыжәбара? Инҵәеит, зегьы ржәит. Иҟаҳҵои шьҭа? Нас? Башап. Изгап шьҭа сыҽсырҭынч, сыԥсы зегь зфаз Фатима. О, бара Фатима, абзиабара бсыма. Уи дара, уи дара, уаҳа ԥсыхәа сымам. О, бара Фатима, абзиабара бсыма. Уи дара, уи дара, сгәаҵа зегь ҭацәыма. Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. Шәеилагама? Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. Фатима, Фатима. О, бара Фатима, абзиабара бсыма. Уи дара, уи дара, уаҳа ԥсыхәа сымам. О, бара Фатима, абзиабара бсыма. Уи дара, уи дара, сгәаҵа зегь ҭацәыма. Уажәы ҳашҭа иҭоуп идыру аԥсуа артистцәа: Авто Канџьариа, Наур Гәынба, ашәаҳәаҩ Давид Шьоуа, авидеограф, имаҷымкәа аԥсуа ашәақәа рҿы аклипқәа ҭызххьоу Алхас Џьапуа. Ирацәаҩны иаҵаҩуп аинстаграм аҿы адаҟьа «Папарацци Аԥсны», уи еиҿызкааз, насгьы иахылаԥшуа Адгәыр Лазариа, аклип «Фатимагьы» далахәуп, уи анаҩс ҳазыгьежьып, акомпозитор Пачкориа Тимур. Дышәсырдырыр сҭахуп сколлега, аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуа, занааҭла иматематику, ҳара аԥсуа телехәаԥшра, аԥсуа телерадиоеилахәыра асервер зегьы знапаҿы иҟоу, айтишник, аха гәаҭала арҿиаҩы, арок-музыкант, ашәаҳәара атәы бзиаӡаны издыруа Русҭам Харцызов, дабазоуп. Иара убас иахьа астолгьежь иҳацхатәоуп. Аклип «Фатима» автор, насгьы иара ашәа зҳәо Енрике Буа. Иахьа ҳазқәыӡбо ироль имоуп, ара дааҳгеит, иаҳзеиҭеиҳәоит аклип шеиҿкааз, насгьы иагу иабзоугьы иаҳҳәоит. Аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа ашәа атәы зегьы здыруа, амузыка бзианы издыруа, аԥышәа дуӡӡа змоу арҿиаҩы Џьамбул Жорданиа. Абас иҟоуп иахьатәи ҳара ҳасасцәа аԥсуа культура ашҭа иҭоу. Адырраҭара сыцымҩаԥылгоит ашәаҳәаҩ Рамина Заде. Ларгьы даараӡа аинтерес лыман ари атема ҳалацәажәарц иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Ара итәоу зегьы шәахәаԥшхьоума абри аклип ҿыц «Фатима»? Афатимагьы ҳҳәоит, аха уи инаҿыҵганы ҳалацәажәоит иара аԥсуа естрада, иабаҟоу егьырҭ апоп-культурақәа, егьырҭ астильқәа, урҭ аԥсуа естрадахь иаармышьҭуоу, мамзаргьы иҟоу амонополиа, исыздыруам, анс акәу, арс акәу, ҳалацәажәап аԥсуа естрада арҿиара, аԥеиԥш, аиҭарҿыцра, ус ҳҳәар ауазар. Насгьы ҳалагаанӡа исҳәарц исҭаху, иҟалозар, ҳгәы иҭаҵәҟьоу ҳҳәап, аиаша ҳҳәап, акритика бзиа узыҟазҵогьы дуҩызоуп рҳәоит, угха уазҳәо, убри азыҳәан Енрике адырраҭара ҳалагаанӡа исеиҳәеит, сара сгәааӡом, дасу игәаанагара сыдыскылоит, иҳәеит, убри азыҳәаны иҟоу шыҟаҵәҟьоу ишәҳәа. Заҟа шықәса ухыҵуеи? 27 шықәса схыҵуеит. 27 шықәса ухыҵуеит, уабаии, иабаузҳаи? Сара сиит Тҟәарчал ақалақь, ақыҭа Тыша Ду. Аклип аҿы уи аӡбахә ҳәоуп. Аӡбахә ҳәоуп. Иарбан школ узылгаз? Сара салгеит Башран коллеџь. Иумоу амузыкатә ҵарадырра? Мап, амузыкатә ҵарадырра сымаӡам сара. Фатима раԥхьатәи ашәа аума? Ҩышықәса раԥхьа альбом сышьҭхьан, аха уи англыз бызшәа ашәақәа ракәын. Амузыка ԥуҵәома? Амузыкагьы аԥаҳҵоит, ажәақәагьы аԥаҳҵоит. Иаԥаҳҵоит, шәара шәрацәаҩума? Мамоу, са схаҭанык иаԥысҵоит, аха командны Акоманда умоуп. Ааи. Изусҭцәадоу акоманда? Тимур ара дҳадтәалоуп. Тимур Пачкориа, амузыкатә Совместный проектқәагь ҳамоуп, ианаҳҵақәо иара музыка аԥиҵоит. Абыржәы ааскьа Авто изыҳәан ашәа анаҳҵеит, иара амузыка аниҵеит, сара ажәа анысҵеит. Иааиуа ашықәс ишәаҳап, сгәы иаанагоит. Иара абри Фатима амузыкагьы зҩыда, ажәақәа авторс ирымада? Раԥхьаӡа Фатима ҩышықәса раԥхьа исыҩхьан, амузыкагьы набросок шәак сыман, аха проектк азыҳәан иҵәахны исыман. Наур Гәымба дысзасаанӡа. Наур Гәымба данысзас, ателехәаԥшра азыҳәан аԥсуа ашәа ҳҭахуп иҳәан, иумои иҳәеит. Нас сдемо записьқәа ааҭызган, уазыӡырҩ, иугәаԥхо иаҳҳәан, иалихит Фатима, цитата: «Это будет бомба». Нас сизасит сҩыза Тимур, Тимур, сҳәеит, ҩымш ҳамоуп, амузыка постпродакшн ҵатәуп, избанзар сара ианысҵаз анысҵеит, аха астудиа сымаӡам, акгьы сымаӡам, Тимур иоуп амузыка зыҩуа. Убыс ҳалгеит убри ашәа, абжьы анаҳҵеит, нас ара ҳааины Наури сареи ашықәс ҿыц азыҳәан иааз апрограммаҿ иаҳҳәеит. Аклип аидеиа зтәыдаз? Аклип аидеиа ыҟаӡамызт, нас ауп ианааи. Асценари уара уоума зҩыз? Ааи. Аҭахра ҳҭахӡамызт уи аклип, избанзар уи даараӡа Аџьабаа дууп. Аџьабаа, са сџьабаа акәымкәа, ирацәаҩны ауаа рџьабаа алоуп, са сԥара. Уԥара. Еилаҳкаар ҟалома, имаӡамзар, абиуџьет? Абиуџьет миллион аҟынӡа инеиуеит. Уау! Абри аклип ма хәыҷы? Аи. Иузҭада миллион? Уи са схатәԥара акәын еизыгаз. Ну, урысшәала уҳәозар, извините, музыка — это роскошь, и надо, это тоже инвестпрограмма. Избан Фатима лроль назыгӡо афроамериканка злакәу? Убри ҩышықәса раԥхьа ашәа ананысҵа, иара убасгьы сашьа дсыцхраауан, убри ауха иананаҳҵоз амузыка. Схахьы иааит убри астилистика, избанзар убри асемпл иаҳгаз. Всё, это уже диско было, это уже там было понятно, что вот эти вот афропарик зхақәоу, нас аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, схахьы иааит убри Хаҿсахьа. Ахаҿсахьа убри азы актриса даҳгарц, избанзар насгьы Аӡҩыбжь инхақәоз арабцәа нхон, ааи. Ажәытә ауаа, мы решили связать всё это в одно целое и отсылку такую сделать туда. Аԥсуаагьы ҳамоуп, ауаа еиқәаҵәақәа. Аха акатолик дабаанага убра? Акатолик уи специально иаасҵеит ҳәа шәсазҵаар, ааи сҳәоит. Уажәы ус рҳәоит, для хайпа, усума? Это и 50%, можно сказать, хайп. С другой стороны, уи акультура, апоп-культура иалоуп, акино иалоуп, амузыка иалоуп. Уи афроамериканцәа Аԥсны иалазар, ари апапцәа, абри акатоликцәа усҟак иалаӡам, уи азыҳәан уажәы Режиссиорс иамада? Режиссиорс Давид Чакабериа. Ара дыҟаӡам уи. Ара дыҟаӡам уи уажәы. Аԥсны дынхома? Ааи, Аԥсны дынхоит. Ҩычан «Алашара» даараӡа ибзианы аус ауит, убри «Алашара» шәзықәзыргылодаз? «Алашарагьы» ҳкоманда аҟынтәи, Давид икоманда аҟынтәи иаҳзықәдыргылеит. Амала акадр, за кадром было очень много людей, поэтому. Исҭахуп рыхьӡқәа саҳарц аоператорцәеи амонтаж ҟазҵази. Амонтаж даҿын Давид, «Алашара» ҳзааиҵеит Габриель Џьобава, абекстеиџ дҭылхуан Сабина Харџелиа, астилистны дҳаман аӡӷаб Ирина Тимофеева, уи Урыстәылантәи даҳгеит, амаҭәақәа зегь ҳзаалгеит, уи дашьҭан, каждую деталь искала. Насгьы Команда дууп. Команда дууп. Ус анакәха, миллион дуӡӡам, миллион маҷуп иҟарҵаз аус азыҳәан. Аха ари 10 минуҭк иоуп, ари аклипгьы маҷӡам. Уи адачагьы амхра, аренда ҳгар акәхеит. Афильтр ақәуҵар, уи аклип ус иалаӡомызт. Сара исҭахын хәыҷык абри киношная картинка ҳәа изышьҭоу, убри ҟаҳҵарц. Нас аурысцәа ҳаԥшааит, убри аклип ацвет азҭаз. Шәгәы ишԥаҭоу, уи аклип Аԥсны анҭыҵ џьаракыр ицәырыжәгома? Уи аклип Аԥсны ада ицәырҵхьеит хәыҷык, ҳаурысцәа ҳколлегақәагьы иахәаԥшуеит, иҭабуп ҳәа рҳәоит асубтитрақәа рзыҳәан, избанзар ирзеилкааӡомызт ҳазлацәажәо убра. Иара убасгьы аурыс бызшәахьы ашәа еиҭаг ҳәа сарҳәан, аха са сҳәеит, мамоу, уи ус иалӡом, она уже потеряет свою краску. Аиеи, аурысшәахь аиҭагара уҭахӡам. Уажәшьҭа ҳаекспертцәа ргәаанагара еилаҳкаар ҳҭахуп абри аклип «Фатимазы». Шәара шәгәы иаанагои, аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, иагуп ҳәа ишәыԥхьаӡои, ибзиоуп ҳәа ишәыԥхьаӡои? Алхас, видеографгьы ҳасабала уара ула ҳалагоит. Аԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, са сахь уааизҭгьы иҵегь еиӷьны иҭаҳамхози. Ну, исгәамԥхақәоуп аԥхьа иргылан, исгәаԥхақәогьы ыҟоуп, аха исгәамԥхақәогьы ыҟоуп. Исгәамԥхо салагоит, избанзар, Рамина, баргьы иазгәабҭеит, амни акатолик шиакәугьы, абри анцәахаҵара уанахыччо, уаналахәмаруа, убри зынӡа сақәшаҳаҭӡам. Иагьа ҟасҵаргьы убри изы ҭысымхып ҳәа сгәы иаанагоит. Уи са сгәаанагароуп, нас, уи акы. Егьыс, уажәы адырраҭара са исызкӡам, аха исымҳәар ауам, аклипқәа иҭысххьоу даара ирацәоуп. Ушьҭа 20, 30 ара ыҟазаргьы ҟалап, ашәаҳәаҩцәа, естрадатә шәаҳәаҩцәа, шамахамзар изҭысымхыц ҳәа аӡәгьы дааӡам. Уа иҟоуп ахәыҷқәа, иҟоуп адуцәа, иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, жәлар рартистцәа, абарҭ зегьы, шамахамзар, Рамина, ба быда зегьы ирысҭысхьеит ҳәа соуп. Изхысҳәаауа, абрахь сышьҭахьҟа санхьаԥшуа, ус зны-зынла сгәы иаанагоит, иара сусумҭақәа рыхәаԥшра бзиа избаӡом. Исцәымӷуп, абри абас акәымкәа еиӷьны иҟасҵар иҟалоз, даҽакала иҭысхыр иҟалоз, тематика ҽак згар иҟалоз, абас сазхәыцуеит, аха абарҭ зегьы ааизакны санрызхәыцуа, иаҳа-иаҳа сықәра цацыԥхьаӡа абри аԥсуа цәа зхо, ҳара иаҳзааигәоу, ҳкультура иазааигәоу, ҳменталитет иазааигәоу, убри еиҳау акы сзаамҵар ҟалап, усшәа збоит саргьы. Уи ганкахьала убри аҟынтәи, нас, ҳаргьы ҳажәуп ҳәа макьана ҳхы ҳаԥхьаӡаӡом, нас аҿарацәа ҳхы рылаҳаԥхьаӡоит, аха иҵегь ҳашьҭанеиуа аҿарацәагьы ираҳар сҭахуп, убри ҳарҭ ҳаԥсуаазар, аԥсуа шәақәӡыр ҳгар ҳҭахызар, убри ҳара иаҳнаало, иҳашьашәало еиӷьу акы ҟаҳҵап ҳәа саҟам. Уи акы. Ҩба, иагьа ус акәзаргьы, саргьы анахь сҿысхьеит, арахь сҿысхьеит, аха егьа џьара сцаргьы абри ҳара иаҳзааигәам иахь саанагоит, уаргьы уи ухьуеит ҳәа сгәы иаанагоит, егьузеиӷьасшьоит. Сақәшаҳаҭзар. Алхас, исгәалашәо, шәсақәшаҳаҭымгьы шәҳәап, исгәалашәоит абыржәы акритика анышәҳәа, зны сара саҳаит клип шәара иҭышәхыз, Ильда илызҭышәхыз, лареи шәареи, уажә амц сҳәаргьы сҭахым, аха аклип аҿы шәеицҭышәхуан, авелосипед шәеицсақәтәан ҳәа соуп амаланыҟәа. Аат, рҳәеит, ари ҭаацәароуп, ԥсуа ҭаацәароуп, амаланыҟәа ишԥеицақәтәеи рҳәан, шәаргьы акритика шәзыруит. Иоуп, иоуп, аха уи абри зысҳәазгьы. Ргәаанагара рҳәар иаҳа еиӷьуп, ираҩрыжьыр аасҭа, ииашаны, зынӡа аӡәгьы ақәҿимҭыр ибзиаӡам. Аиеи, иақәҿаҳҭыр еиӷьуп, избанзар, уи исҳәазгьы са сгәаанагара ус иоуп, нас сықәра иаҳа еиҳацыԥхьаӡа абри Мадина Аргәынгьы зны исалҳәахьан, абри зны-зынла иҟалоит етнографиа зынӡа сагәылалан иадҳәалоу аканҭысхқәа, иаҳҳәап, агараҿаҟәара иадҳәалоу ҭысхит, уи сықәлацәа ирыздырӡом, еиҳабацәагьы ирыздырӡом изакәу. Убри анылба, Мадина ус лҳәеит, абри аетнографиа иадҳәало ҳарҭ аԥсуаа иаҳзааигәоу иузаҟаҵошәа збоит, иуқәманшәалошәа збоит, убри ҟауҵар, уара улагала акы ҳасабала абри аԥсуа культура азыҳәан иҟаларын ҳәа. Убригьы зны-зынла сазхьаԥшуеит, аха егьа ус иҟазаргьы зынӡа мап ацәыскӡом шәа шәызҿу аусқәа, избанзар, ара ҳаизыжәгазар, нас акы аанаганы иҟазар акәхап. Убри аҟынтәи арҿиара иаҿу ус дууп, аамҭа-аамҭала абри идунеихәаԥшышьа аҽаԥсахуеит, есымша акы дазхәыцӡом. Убри азыҳәан, иахьатәи аамҭа азыҳәа усшәа ирбазар акәхап аҷкәынцәа, нас зынӡа исгәамԥхо акгьы ыҟаӡам сызҳәаӡом, избанзар ашәагьы сгәаԥхоит, аранжировка сгәаԥхоит, ахаҭабзиарагьы сгәаԥхоит, иара аҷкәынгьы ҳахьгьы дааҳаԥхьахьеит, убри ашәа ансаҳа ашьҭахь ҳастудиахьгьы дааҳаԥхьан, ҳаибадырит, ҳаицәажәеит, фотографиақәакгьы ыҟоуп ҳтәаны аҩы хьаҳжәуа Џьопуа иашҭа. Убри аҟынтәи, нас иулшо иҵегь ҳарба ҳҳәан, макьана акгьы ааимгаӡац амала. Макьана. Иҵегь умақәа ҳарба, ҳахәаԥшып егьип ҳҳәан. Изхысҳәаауа, нас, иубарҭоуп иара аҟыбаҩ шилоу, ԥхьаҟа акы злыҵуа ак шиакәу, аха иахьатәи аусумҭа ус иоуп, нас иҵегь ҳалацәажәап. Ибзиоуп, ибзиоуп, иҵегьы ҳалацәажәоит. Аиеи, уаҳа аӡәыр шәгәаанагара шәҳәарц шәҭахума, Авто? Бгәы иаанагои? Исҳәагәышьои, Фатима лыда зегь сгәаԥхеит. Абри Фатима дахьышкәакәам згәы иалсзаап аԥсуа ҷкәынцәа. Ҳәа сгәы иаанагоит. Агьыс амузыка аганахьала. Амузыка аганахьала, ажәақәеи амузыкеи даара ибзиоуп. Как по-вашему говорят, респект. Аԥсуа естрадахь ишәыдышәкылома? Хымԥада, хымԥада. Авто, угәалашәома, уаргьы ашәа уҳәон, ақәа аанымгыл илеиуеит. Ишԥарҳәоз, ақәа алыбганы илеиуеит ҳәа зиҳәоз рҟынтә. Урыстәыла урыхәаԥшыр, уажәы амузыка иҟоу акгьы узеилкааӡом ирҳәо. Аамҭа анцо хәыҷык ҳазхәыцуеит, акорректировка ҟаҳҵоит, уи Алхас ишиҳәаз еиԥш, аҭацәарагьы уаналало ахәыҷқәа ануоу хәыҷык уахәаԥшуеит даҽакала. Избан акәзар, уаҵәы ҳара иҟаҳҵо уаҵәы ҳхәыҷқәа иҳахәаԥшны иҟарҵалоит. Убри азыҳәан уажә ҳаргьы аклипқәа ҭаҳхит, уажә зегьы нас ԥсуаҵас, аурыс иҳәашьа на 100% иҭаҳамхазаргьы, аха иҟоуп амоментқәа, абыржәы сара убри аамҭахь сгьежьыр, акорректировка ахьыҟасҵоз. Енрик иҭабуп ҳәа иасҳәоит иара аклипгьы ахьҭихыз азыҳәан, иара Католик иӡбахә ҳҳәозар, избан уа дызарбо, Америка иҭырхьоу афильмқәа ҳрыхәаԥшхьазар, акатоликцәа еснагь ауахәамаҿы ашәа рҳәоит. Дара рыԥсы зегь уа иалоуп, насгьы зцәеиқәа ҵәоу зегьы, сыздыруам ианырҳәо, уи нас Анцәа иҳәоит, аха Анцәа иакәымзшәоуп изыкәашо. Убри аҟынтә убри ихаҿсахьа ааирԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иугәаԥхазар, угәы иақәшәозар, уҽаанымкылакәа укәашароуп, ушәаҳәароуп, нас. Нас инапқәа Уи гәнаҳараӡам, ома иаанаго, Инапқәа, ишьапқәа, нас, ҳара зегь. Инапқәа илақәа иҟарҵозар? Ҳара зегь ҳаиԥшӡам убри аҟынтә, иара инапқәа иаҳа икәашозар акәхап, ишьапқәа раасҭа, ааи. Уи сара сҭышәхызҭгьы даҽакала скәашарын, аха уи иҿахырҵәоит. Ажәакала исҳәарц исҭаху, иара аклип даараӡа исгәаԥхеит, избанзар уажәы аҿар амузыка иазыӡырҩыр ҳҭахызар, иара ҳаԥсшәа раҳалар ҳҭахызар, абас еиԥш иҟоу аклипқәа рацәахароуп, иаҳҳәап, 200 000 инреиҳаны аԥсуаа Аԥсны ҳанхозар, 100 000 инреиҳаны аклипқәа ҟалароуп, афильмқәа ҟалароуп, ашәақәа ҟалароуп, изеиԥшразаалак. Нас уи сҳәаӡом акатоликцәа заҵәык ҭышәхла ҳәа. Нас ҳаамҭа иақәшәо иҟазароуп ашәа, насгьы аклип. Уи изгәамԥхо уажәы иаҳҳәап, сара чамгәыр кны стәаргьы иҭышәхыр, изгәамԥхогьы рацәахоит, ма ас бзымызт рҳәоит, ма ииҳәаз иашаӡам, ари анота дақәымшәаӡеит, убри аҟынтә ирҳәаларгьы, ирацәазар изгәаԥхо, сгәаанагарала уи аанкылашьа амаӡам, иацҵалатәуп, иҳәалатәуп. Нас аԥхьара иаҳҭеит уҳәеит, иҵегь иҿыцу акрааигәазар, ҳара аԥхьа ҳгылоуп, ашықәс ҿыц ааигәахеит, убри аҟынтә иҿыцу, ааи, ашәа ҿаҳҵахьеит. Убри аҟынтә Енрик иаарласны ашәа ҿыц ҳазыԥшуп, шьҭа Фатима лакәымкәа даҽа хьӡыкгьы уҳәар ҟалоит, Мадина, мамзар Мрамза. Алфавитла ҳцап. Русҭам, ԥсышәала ҳцәажәоит, аха ушабазоу ала аԥсшәа бзианы иуаҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Русҭам даара илеишәа цәгьоуп амузыкаҿы. Угәаанагара ҳаҳә. По поводу клипа и песни, мне лично, я практически сразу посмотрел, как его выложили в YouTube. Я узнал об этом, по-моему, из инстаграма Бабасика Шакая. Сразу посмотрел. Не знаю, я не знаю, за что его критикуют. Как я понял, кто-то критикует. Ну, критиковать всегда легче, чем что-то сделать вообще. Есть такой момент. Мне сам клип понравился тем, что, ну, в нём есть хорошая доля юмора. Он яркий, красочный. По тексту вот я не могу сказать, может быть, те, кто вот прям абхазский язык вот хорошо знают, может, у них есть претензии, может, там какой-то непоэтичный язык. Вот я на эту тему не могу сказать, но конкретно по музыке мне нравится тем, что звучание очень стильное, очень аутентичное, такое вот прям вот хорошо выдержали вот этот стиль диско. Я уверен, что эта песня уже, ну, займёт своё место, в принципе. Оно будет. Вот всех тех, кто критикует, я уверен, они будут через неделю на свадьбах будут на свадьбах под неё танцевать, подпевать. Мне кажется, здесь не все критикуют песню. Песню, мне кажется, вообще в принципе никто не критикует. Нет, и мы имеем в виду же не здесь, которые присутствуют. Вообще в целом люди в сети, вот это имеется в виду, ажиотаж. В соцсетях же всегда так, особенно анонимы. Всегда же сказать гадость, это же приятно, это же бальзам на душу. Нет, ну большинство критиковали именно клип. Что касается песни, я слышала только хорошие отзывы. Клип, по мне, так, ну, это весёлый, по-моему, клип. Я в нём не увидел ничего такого, за что можно как бы вот прям оскорбиться, обидеться, что-то. Ну что там такого? Ну, католик-священник. Это не самое страшное, что делали католики-священники, поэтому. Ну не всё же нужно показывать, мы знаем во многом. Русҭам есымша акритика ҟаиҵоит. Уи ак ирҽхәазар, уи ирҽхәаӡеит ауп иаанаго. Я же говорю, вот именно по звучанию, так, сейчас есть модное слово вайб. Вот вайб шикарный. Сгәы бара ибҭоуп, ибҭаху азуп, ба бнапы сануп, схәыцрақәа зегь сызку. Акгьы бымҳәан, зегьы сныруеит. Ҳацәаныррақәа ҳаидызҳәалаз наунагӡа идырԥхоит ҳагәқәа. Иҟалап ҳаизишазар. сануп, схәыцрақәа зегь зызку. Акгьы бымҳәан, зегьы сныруеит. Бареи сареи издыруеит, ҳаиқәшәара баша иҟамлеит. Ииашаз ашьаҿа ҳаиԥыларц ас ҳҩыџьа иҟаҳҵеит. Шьҭа ҳаидызго ҟалом, са сгәаҵа иҭоу зегь сызҳәом. Убас иҟоуп ба бахь исымоу абзиабара. Бареи сареи издыруеит, ҳаиқәшәара баша иҟамлеит. Ииашаз ашьаҿа ҳаиԥыларц ас ҳҩыџьа иҟаҳҵеит. Шьҭа ҳаидызго ҟалом, са сгәаҵа иҭоу зегь сызҳәом. Убас иҟоуп ба бахь исымоу абзиабара. Адгәыр, уа Инстаграм аҿы уара лассы-лассы иҭоуҵоит аестрадаҿы иҟоу аҿыцрақәа. Артистцәа ҳурбалоит. Иара абри аклип «Фатима» заҟаҩы ахәаԥшыда, заҟаҩы ирҵәахыда, даҽаџьара ииаргада, апросмотрқәас иамақәаз? По-моему, это было где-то 30 тысяч просмотров. По репостам там больше, ну, 1500, по-моему. И комментариев очень много. Уи ирацәоу, имаҷу? Это очень много. Абри акомментариқәа рҿы ирҳәоз еиҳараӡак уаԥхьама акомментариа ирҳәоз? Как говорили ранее, все были недовольны тем, что там типа есть какое-то богохульство, с чем я вообще не согласен. Вот, и что сама песня не соответствует клипу, с чем я тоже также не согласен. Иҟоума иҵегьы аклипқәа, иаҳҳәап, Фатима аасҭа апросмотрқәа змоу, уара уа Инстаграм ҭауҵо, вот зегь раасҭа ирацәаны апросмотрқәа змоу ашәа арбану? Ну, за последнее время это, конечно, «Фатима», а так у меня самый такой вот большой клип, это вот с Садика Кубава «Уара уда». Я его гружу очень часто, и на нем всегда очень много репостов. И также это является самым большим клипом среди всех абхазских релизов за все время на YouTube. Заҟа уҟои? А? Это, по-моему, 600. А, Алхас. По-моему, 600 тысяч просмотров на YouTube. Тимур сиазҵаар сҭахуп. Шәара ишышәҭахыз иҟалама иара абри ашәа? Шәара ишышәҭахыз еиԥш ауаа ирыдыркылама? Изначально мы планировали, что так у нас и все сложится, потому что в основном именно наша идея основная была как раз-таки передать как раз-таки вайб именно этих годов и заодно как-то подчеркнуть, чем-то удивить зрителей какими-то интересными ходами, фишками, которые как раз-таки присутствуют в клипе, которые зацепят, зацепили, точнее, на зрителя. И поэтому столько разных комментариев и репостов, и сработала наша такая вот идея. Идея. И да, и мы запустили, и все вот так пошло. Ари қәҿиароуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Для абхазской эстрады, мне кажется, что это очень хороший уровень и достойно, очень достойно получилось. Мы старались сделать это максимально по-западному, и получилось. Картинка и звук, и все остальное на хорошем уровне. Шәгәаанагарала, Тимур, убри аԥсуара, мамзаргьы аԥсуа ихдырра иақәнагаӡом ҳәа ишәыԥхьаӡома? Мы привыкли видеть что-то вот в наших рамках определенных, да, и мы, наверное, не все готовы видеть что-то вот подобное, вот что Энри как раз-таки выпустил. Не для всех это понятно, конечно же, каждый остается при своем мнении. Кому-то это может понравиться, кому-то не понравится, но результат сделан, результат достойный. Мое мнение, что этот клип очень, ну, как бы, ну, соответствует, да, нашим всем как раз-таки, да. Вы читали комментарии в папарацци? Конечно, конечно. А какие вам были самые обидные, можете? Вот обидных не было. Ну, вот из критики, вот с чем вы не согласны? Какие комментарии вы можете нам назвать? Ну, сейчас я не вспомню, конечно, все комментарии. Да, да, как комментарий, который... Самый глупый комментарий, считаю, это то, что кто-то написал, что там, типа, все пьяные, непонятно двигаются. Я не понимаю, правда, как они это вычислили, но мне показалось это очень глупым. Есть у кого-то своё мнение, какая-то критика, но её нужно выражать как-то по-другому. Значит, они поверили, что вечеринка была реальная. Если человек в кадре с бокалом, значит, он пьян. Это видео, оно просто разрывает какие-то рамки, к которым, ну, мы, правда, ну, видимо, не готовы, но всегда кто-то первый, и с этого начинается новое. И именно Фатима для меня это вот разрыв между эстрадой обычной и поп-культуре. Поэтому я считаю, что это очень крутой релиз. Ҭабуп. Давид, уара угәаанагара саҳароуп, избанзар Давид бзиа ибоит ареп, инапқәа зегьы анаколка иарганы иҟоуп, аха убри аан сара сизыӡырҩуан, Давид дыҟан адырраҭараҿы, акаҳуак еицаҳжәып ҳәа аԥсуа телехәаԥшраҿы, санизыӡырҩуаз абри иимиџь шыҟоугьы, ихцәқәа, иара инапқәа зегьы убри аан даԥсыуа ҷкәыноуп, ихәыцшьа даараӡа иаԥсыуоуп. Клип аӡбахә ала исҳәозар, клип бзиоуп, бзиоуп ҳәа уҳәартәоуп, избанзар иара амузыкеи аклипи абри аԥсуаа иртәуп ҳәа дара рхаҭа ирымҳәаӡеит, аӡәы изиҳәар акәын. Нас уи аӡӷаб лзыҳәан иҩыз арашәа, нас игәаанагара иара ишибо еиԥш ами ишааиҵаз. Акы ахуҳәаап, иакәым ҳәа абри аклип азыҳәан избеит ҳәа сҳәар, амц шәызжьеит. Нас зынӡа ашана ҭых сымҳәаӡеит саргьы, ҽакала сеилышәымҳәан. Нас иахьӡу ирҿиалаат, нас ауаҩы, иахьӡу, что-то новое если не пробовать, что-то новое никогда не получится и никогда не будет понятно, к чему может стремиться культура в целом. То есть у культуры есть субкультура, и у нас сагацәеит, аха. Ихадоу аӡбаҩыс дҳамоуп ҳара иахьа, Џьамбул Жорданиа. Ус иҟоу. Ааи, зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит, уажәшьҭа алкаа ҳзыҟаиҵоит Џьамбул Жорданиа, избанзар Џьамбул игәаанагара, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ахә амоуп. Бареи сареи ҳаҟара акритика заудаз ассир ҳаналагоз. Изакәи иҟашәҵо? Ахәыҷқәа шәыргаӡо, ахәыҷгьы ани изымдыруашәа, ари изымдыруашәа, уҟәыҵ ҳәа сара сыбасуа заҟантә исацәҳахьаз, нас иарҳашьцылагьы, нас ҳардыруа ҳаналага, нас иашьцылама сыздырам, аха абри акритика ҟаҵара абри ҳа иҳалазар ҟалап вообще аԥсуаа. Именно акритика, именно абри аҵәы ахьылаҳҵаша, абри ҳахьықәӡбаша, абри сыздырам, убысҟан убыс сгәы иаанагоит. Аха акритика бзиагьы ыҟами. Абзиагьы ыҟоуп, аха еиҳараӡак уажәы Адгәыр ииҳәаз маҳаӡеи, арҭ ибзианы имкәашаӡеит, иҳәеит. Ижәны иҟан. Ижәны иҟан, иҳәеит. Уаҳа акритика акы ахимҳәаргьы даҽакы ахиҳәаауеит. Ари уажә Давид ииҳәазгьы иашоуп, избанзар ауаҩы ак ҟазҵо гхак имыхыр ҟалаӡом. Аха убри агха иара иаԥхьаҟа ишьаҿа иҵегьы аихгара аҟны ихәоит. Избанзар ара агха ҟасҵазар уажәы, уаргьы умҳәози, аха анс иҟасҵандаз, ас иҟасҵандаз ҳәа, ԥыхьатәи склипқәа рҟны. Агьи иааиуа аклип аҿыц аҟны убри иара ҿыцрақәак алоугаларатә иаанаҵоит. Убри аҟынтәи ара, ари раԥхьатәи ԥышәа ҳәоуп ишеилыскааз, ус ами? Раԥхьатәи это первый выпуск, ара зегьы-зегьы абас идеалла ицырцыруа иузыҟаҵаӡом, аха иара аҟазшьа иамоу, анастроение иамоу, иара абри аурысцәа ирҳәоит, хук ҳәа, еиҳарак хук амоуп. О, бара Фатима, бзиабара ԥсым. Уаҳагьы рымҳәаргьы, убри мацара иазхоит абри ашәа. Сара ишысҳәо удыруа, о, бара Фатима, ажәлар еибырсыма. Уи шьҭа алаф заҟа уҭаху ацырҵоит, аха абарҭ ҩ-цәаҳәак абри ашәа абас ауаа ирдыруа, еицырдыруа иҟанаҵо. Ари ззыҟаҵада, уажә бареи сареи ҳзыҳәан акәӡам изыҟаҵо. Ари ззыҟаҵо дара ирықәлацәоу, дара иреиҵбацәоу рзыҳәаноуп. Еиҳараӡак. Убри аҟынтәи урҭ абри, Давид иҳәан еиԥш, абри асубкультура иалоуп. Урҭ, са исзеилкааӡом абри иҟарҵо. Уи са сахәамԥшыкәа иҟам, еиҳарак ҳара ҳхаан, уажәы иҟоу сыздырам, Муз ТВ ҳәа иҟоуп абри, 12 злобных зрителей ҳәа, абри, нас, ара аҳәаанырцәгьы иҟоуп, Урыстәылаагьы ирыман, ԥыхьа-ԥыхьа, нас, иаҳа-иаҳа ахан сымаз ателевизор санахәаԥшуаз избалон. Убри аҟынтәи абри аклип азыҳәан ҳаизнагазар, са сгәы иаанаго, иара ахатә ԥсҭазаара аиуеит, иара ахатә ԥсҭазаара, иара ахатә амҩа ҟалоит, аха дара аҷкәынцәа, иара ус, са исыздыруеит, нас, гәазыҳәарак акәӡам, аха дара аус ҿыцқәа иаҳагьы днарҟаҵоит ҳәа убри азы агәыӷра сымоуп. Иаҳа дара рыҩаӡарагьы шьҭнахуеит дара рҟазара аганахьала. Насгьы уара иуҳәаз иҟамлар ҟалаӡом. Уеизгьы-уеизгьы аԥсуарахь иаанамгар ҟалаӡом иҵегьы рықәрахь ианнеилак. Иаҳҳәап, иара асубкультура иҵегьы аԥсуа цәа хаҵаны, ҟәанаҵаны, ҳаргьы иаҳцәтәымымкәа убыс ирзыҟаҵо иҟалоит. Иаҳҳәап, са дара санрықәлаз, арок-камеҭ сазгаган. Иҵегь санреиҵбызгьы сазгаган, арок бзиа избон. Сара дысгәалашәоит, Џьак ихцәқәа рҳәырҳәны абри Фатима леиԥш абас иҟан уи аамҭа. Аҟан. Усҟан абри Саша Шовагьы ҳара анбан ҳаналаз, убысҟан абас апробақәа ҟаҳҵахьан, ҳхәыҷқәан, аха бзиа ҳбон. Нас амузыка училищегьы санҭала, уаҟа аџьазгьы закәу еилыскаауа салаган, уи хәыҷык, ишԥасҳәари, абри сдунеихәаԥшышьа амузыка аганаҟны хәыҷык иарҭбааит. Нас аклассикагьы бзиа избеит, егьи, еиҳараӡак арок акәын сзыӡырҩуаз. Убри арок ԥсыуала иҟасҵарц салагон. Уи усҟантәи, иаҳҳәап, сыпробақәа, нас Ашьхардац аҟны алаҵәара иуит. Иара ишәаҳахьазар ҟалап абри ашәа «Аурашьа», нас егьи, ну, убри убраантәи иаазоуп. Убри нас иаразнак ажәҩан иалбганы исмоу иҟамлаӡеит убри аидеиа. Ари уажәы ргармониагьы зынӡак аԥсуа иатәӡам, иаҳҳәап уажәы, аха уеизгьы улымҳа, абас ишԥасҳәари, улымҳа ԥызҟо, абри абас иҵныхаауа иҟаӡам, избанзар ажәақәа иҽеины иҳәоуп. Ажәақәа абас иҟәыншьаны иҟаӡам. Иахьахәҭоу адыргақәа, аударениақәа аҭоуп, ишахәҭоу, нас аҵакы зынӡакыс иӷәӷәамзаргьы, иаҳҳәап, уажәы аҵаулара дуумзаргьы, иара лафми, ишлафу ицеит. Убри аҟынтәи сара уеизгьы-уеизгьы абри аклип аҟны зынӡакыс гхак амоуп сызҳәаӡом. Аԥсуа цәа хоуп ҳәа уԥхьаӡом, ишԥоубо, избанзар, са излазбаз ала, аԥсуацәа ахарҵарц ргәы иҭан дара, аха ирзалҵым абри. Ргәы иҭан, аха ари аԥсуа цәа алаӡам, ҳәарада. Аха дара абри аҳәаанырцәтәи аԥсҭазаара ргәы ишаанаго, абра Аԥсны, дара рыблақәа рыла абра Аԥсны абри аҩыза атмосфера ҟарҵарц азыҳәан абри рыҽԥыршәа. Сара исҳәар ҟалома убри аҭак, са сгәаанагарала? Сара сгәаанагарала иахоуп аԥсуацәа. Избанзар, азҩа дагаат анырҳәа мацара, аԥсуаа, мамзар иахьаԥсыуоу сизбоит абри аԥсуаа рҟазшьа иацу. Убра моментк ауп, аԥсшәа еибырҳәеит ҳәа аноума, анын атитрқәа цқьа исымбаӡеит, аха аԥсшәа еибыҳәашьа, аха хынтәгьы лӡамҩа дагәӡит убри иахьызбаз ала. Убри уа иахоума аԥсуацәа? Уи аԥсуаӡам, аха ахацәа аԥсшәа анырҳәа анеибагәыдкыло, уигьы аԥсуараӡам аԥсҭазаараҿы. Уигьы сақәшаҳаҭӡам. Иагьуҳәаргьы, абри аелементқәа ауп хәыҷык иара иаԥсуам, аха еизакны уеизгьы иаԥсуоуп. Уеизгьы, избанзар, иара анастроение, иара аҟазшьа, бара, Фатима, ҳара абри ҳаԥсуара иалоуп. Ҳаргьы ҳҭаацәара усҟантәи аамҭа инымхоз иҳаҳахаанӡам, нас, уи асовет мчра хыбгалаанӡа аамҭатәиоуп. Аха ҳа ҳҭаацәа рхымҩаԥгашьа ас иҟамызт, аха дара рҟазшьа ааурԥшыр ауан ҳәа сгәы иаанагоит, даҽакала иҟауҵар ауан. Абасҵәҟьа ишәҭахызҭгьы иауан. Иауан, аиеи. Убыс иаҳа иԥшӡахар ара аирониа аҵоуп. Аха иззыҟаҵаз ҳәа уажәраанӡа исҳәаз, ари ззыҟаҵаз уареи сареи ҳзыҳәан акәӡам, ҳаиҳабацәа рзыҳәан акәӡам. Дара ирықәлои, дара иреиҵбу рзыҳәан ауп. Ҳара ҳоригиналтә сценари иҳамоу даара идууп, иара насгьы уара уа иамаз амонологқәа ԥаҳхеит, са сгәы иаанагоит, азритель, нас ахәаԥшыҩ изыҳәан, 10 минуҭк ицо аклип ахәаԥшра даара иуадаҩуп. Аҵакы сҭахуп исдырыр. Аклип алагоит апродиусергьы артисти реицәажәара. Нас иҟалеи убрахь? Аҵакы ззеилымкаазгьы ыҟоуп, нас ашәеи аклипи еинаалаӡом ҳәа. Нас акомментариаҿы убра аҭак ҟаҳҵеит, ашәа ибзиан шәазыӡырҩима, аклип шәагьахәаԥшыма, избанзар еиқәшәоит уа ашәа аҟынтә иааиуа асиужет. Избанзар персонажс дҳаман акинопродиусер Џьузеппе ҳәа, иара бзиа ибоит, нас, дискотекақәа, вечеринкақәа, нас абри аҿар, ажәра, ну, убри зегьы. Аӡӷабцәа уигьы аӡӷабцәа, аӡӷабцәагьы бзиа шибо уи, мы очень обходительно это показали, мы Шәавалан ашьшьыҳәа. Ҳавалан ашьшьыҳәа, мы показали, мы все эти встречные предложения, которые были сделаны этим актёром, и как это было обыграно, мы аккуратно это сделали, чтобы не подрывать совсем ничего. Я считаю, что сцена там, где продюсер встречает гостей, и то, как он к ним относится, ввиду его характера как персонажа, это очень А у нас есть такие продюсеры, такие взаимоотношения в Абхазии? Я думаю, это что нет. Это не прямая аналогия нашей жизни. Саҭашәымҵан, Рамина ибҳәаз аԥхьа, уи, нас, адискотека, ауаа анеизигоз иҩнаҿы, еизеит, нас, убри акультура иалаз, убри ашықәсқәа ирылаз, нас актиорцәа. Ашәа бзиоуп сара сзыҳәан, уашәаҳәашьа, ашәа астиль ишҭаҩуа. Ашәа саргьы сгәы иалоуп, Рамина. Даараӡа исгәаԥхоит Тимур иусушьа, уи саргьы зны-зынла сизнеиуеит, аус ҳуеит, еицаҳуеит, уашәаҳәарагьы сгәаԥхоит, уздыруеит краамҭа, аха аԥсуа ҟазшьа амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Всё равно у меня такое сложилось мнение. Уи бара ус бгәы иаанагоит, сара иаҳҳәап, саргьы хәаԥшҩык иаҳасаб сахьахәаԥшуаз, иахьаԥсуоу акы исгәаԥхоит, ҩба, ианалаго алаф ирҳәо зынӡа ҳара иаҳтәуп, исгәаԥхоит, хԥа, астиль, амаҭәа, агьама амоуп, исгәаԥхоит, ҩба, аритмика. Ҳара иаҳтәу, арик ихоума ҳара? Уи актиор ихами, аклип аҿы иаҳбо ԥсҭазаароума, аклипқәа анҭышәхуагьы заҟа клип, амаҭ лкуп Ельда. Аҩны амаҭ шәзыҩнома, апитон? Уи еилкаауп аклип аҿы аҽырԥшӡара ыҟоуп. Даҳбома убас, џьара ҳаханыҟәо? Аха абри асвященник итәы ҳаламгап, мамзар иахьа ицо ҳкылнагоит. Араҟа иҳазҳәаӡом. Иԥсуашәа. Ашәа бзиоуп, ажәагьы ԥсуп, аклипгьы бзиоуп, аха уажәы иҟоу шәымбаӡои? Ну, зегь урысшәала ашәа рҳәоит, англыз бызшәала ашәа рҳәоит, ԥсуашәоуп. Уи бзиоуп, еилыскааит, аха уи иҟаиҵо бзиоуп, апропаганда аԥсуашәа, аԥсуа ҿыц ашәа апропаганда даараӡа ибзиоуп. Насгьы Адгәыр, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, есымша абри аԥсуа естрада артистцәа ирызку иҭаҩуеит, аурыс иҳәашьа, пропагандирует нас, пиарит, аха... Не всегда всех, кстати. Не всегда всех. Ара азҵаарақәа еизызгеит, Наур зҵаарак аанижьит, нас Алхас зҵаарак аанижьит, шәаргьы зҵаарак ааншәыжьит. И Рамина, бажәа, я начну, наверное, с того, что ты сказала, уи ала савалоит. Во-первых, са сақәшаҳаҭӡам ианырҳәо, уи ҳа ҳкультура акәӡам, ус аӡәгьы уи замаҭәа ара Аԥсны ахаангьы иааӡамызт ҳәа. Избанзар акәзар, асиомка ҳаналга, нас, ианҭах, Инстаграм аҿы иҭаҳгалеит аплощадка аҟынтәи афотографиақәа, аӡәы иаҳзаниҵеит, ари аԥсуа хаҵа ус ишԥа, ҽеила иҳәаз ҳәа. Аха Чарльстон ҳамаӡамызти Аԥсны ахаангьы? Иҳаман. Иоуп, аҩыбка кьаҿ. Аҩыбка мамоу, аҩыбка уи зынӡа мамоу. Иоуп, ажәытә афотографиақәа ахацәа Чарльстон ахьрыччо. Иҟәалҟәало. Иҟәалҟәало, аима ачхәа ду змоу, уигьы рышьарҵахьеит, афотографиақәагьы ауп, иаҳдыруеит. Рыхцәқәагьы абранӡа иааиуан. Рыхцәқәагьы абранӡагьы иааиуан, рԥаҵақәа дуӡӡан, уи зегь ҳбахьеит, иҟаӡам ҳәа сақәшаҳаҭӡам сара. Во-первых, моё мнение, что этот клип не несёт никакой пропаганды, там, чего-то, каких-то западных ценностей или чего-то ещё, там, то, что не наше, там, или наше, мы портим молодёжь чем-то. В нём этого нету совсем. Это ирония, больше ирония над собой, если вы заметили, если вы смотрели клип, там вся ирония стекалась к тому, что над главным персонажем все шутили. И говорить о том, что это пропаганда чего-то, там, парня в парике, ну, слушайте, это же театральная постановка. Да, не профессиональная театральная постановка, но в рамках какого-то видеоконтента. Воспитанием детей и пропагандой морали и чего-то ещё должны заниматься в семье родители и так далее. Я, например, са аԥсуа бызшәа... Я в этом вопросе нетолерантна с тобой. Щас, я вообще, я объясню, не ханжа, но я нетолерантна, потому что, извини, пожалуйста, я тебя перебью, потому что, закрывая глаза на какие-то вещи сегодня, Мы расширяем наши границы того, чего нам можно и нельзя. Это потихоньку превращается в то, что мы теряем то, что у нас есть. Я вам не могу сказать, что я идеальна во всем. У меня тоже, как у артиста, как у человека, были проекты, которые сегодня бы я, вернувшись назад, отредактировала бы. Так как я уже смотрю с точки зрения матери и наблюдая на то, что происходит сейчас, а это активная пропаганда всего, кроме наших народных песен и наших абхазских песен с нашим абхазским духом. Поэтому мне чуть-чуть становится обидно, почему об этом не тратят время такие профессионалы, как вы. Исҳәарц исҭаху, убыс ргәы иаанагоит, абри ҳаԥсуа бызшәа, спроектқәа зегьы аԥсуа бызшәа изкуп, абарҭ аклипқәагьы аԥсуа бызшәоуп изызку. Ус ргәы иаанагоит, абызшәа иалшаӡом рҳәоит, аԥсуа шәақәа аӡәгьы иҭахӡам рҳәоит. Ирҭахымзар, ишәзыҟамҵаӡеит ибзиан. Убыс ибзианы иҟашәҵа иргәаԥхарц азыҳәан. Убриоуп, ари аӡәгьы иҭахӡам ҳәа ҽакы ҳахьынҳалоит, уигь цқьа иаҳзааӡаӡом, ҳаргьы иҟаҵаӡамкәа инхеит. Убриоуп иаауа. Ишәҳәама, аԥсуа культура ашҭаҿы итрадицианы иҳамоуп амузыка. Сара исгәаԥхоит абас маҷк ҳахьеилалаз, ҳгәаанагарақәа рзыҳәан аемоциақәа ахьҳазцәырҵыз, уи бзиоуп даараӡа. Ус еиԥш иҟоу атемпала иацаҳҵоит, амала ашәак ҳаназыӡырҩлак ашьҭахь. Ашәа исырҳәар сҭахуп Давид Шьоуа, иара диџьеиуп, иара, ишаҳҳәаз еиԥш, абри асубкультура, иашан исҳәома, Давид, ареп иҳәоит. Шәара сыздыруам, аха сара даара бзиа избоит ареп, исҭахуп Аԥсны иҟазар аԥсуа реп. Аха уи, сгәаанагарала, аҿиара даараӡа имаҷуп. Иҟалап уажәы ашәа аниҳәалак ашьҭахь уи атемагьы ҳалацәажәар, иҟалап иир иҵегьы ареперцәа, аԥсуа реперцәа. Исауҳәон ажәҩан уаҳәа, уа угәҭыха снагӡахо, амала сара издыруеит, уҳазырҭрақәа ирҭоу алеишәа, иазуцәақәоит аҵеицәа, аџьаба уҭаԥшыр, ашьаҭа татоуп ҵеицәа, алеишәа, алеишәа, алеишәа. Аҭагылазаашьа злаҟоу ала, сынтәа дҭагалан, инаугӡароуп уажәа жәала, аура урала, аҩыза, ҳаидтәалап, ма иаҳҳәап, ҳаидгылан, хәыцрақәа зырҽеиуа шьабсҭак збон уи абна илан, зны аҵас, нас аҵыс ацалон, ҭалоит уҽанызу, зны ласмҩасан, нцәа иныс, ушханагалон, нас ухыс, ԥсыс иҳамоу аламыс, бзыз ҳәа иамоу удыруандаз, гәас илеиуа алаӷырӡ, ҭыԥ ҳарак ианалнахуа, храк издыруада еиӷьу адаҟьа дарбан, иҭызхыз асахьа иарбан, ҳазегь ҳаилазгаз уаҟа иаҳгылаз уи иахь дарбан, аԥарда инах иарбан, ҳазегьы ҳахәо адыдгалоит, уаназхиа амама цҳауеит, уанаҿаҳа. Алеишәа, алеишәа, зусҭцәақәада аҵеицәа, зусҭцәақәада аҵеицәа, алеишәа, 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 уара-дара, ра-дара, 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 уара-дара-дара, ра-дара, уара-дара, ра-дара. Ҳаизыӡырҩуан Давид Шьоуа аԥсышәала ареп ҳзиҳәеит, сара даараӡа исгәаԥхеит. Ииашаны, ареп бзиа избо аҿар рацәоуп, ақәыԥшцәа еиҳараӡак, нас 12, 13, 14 шықәса зхыҵуа ареп ала иалагоит, иашами, убри аан аԥсышәала иҟоу ареп раҳалар, ну, абызшәагьы пропаганда знауеит, ргәгьы азцоит. Идгылатәуп Давид Шьоуа ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Сҵааргьы сҭахуп, Давид, ажәақәа зтәыда абри ашәа иаҳзуҳәаз, ажәақәа зҩыда? Ажәақәа сара. Ажәақәа уара. Ажәақәа. Амузыка? Амузыкагь сара. Уара ԥсышәала дцәажәоит ҳәа саӡам сара уи. Акәхап. Аус абоуеи, Давид, уара удиџьеиуп, аус абоуеи? Сдиџьеиуп, ус заказқәа, ачарақәа ирҳәан еиԥш, аԥсуа театр аҿы аус зуеит, молодёжный, аԥсуа ҿар театр, звукорежиссиорк иаҳасабала соуп. Абыржәы аклип Фатимаҿы ишыҟаз еиԥш, џьара абыс абараҿы шәымоума ахәылԥазқәа? Вечеринкақәа? Иалақәон. Автоузел. Ааскьа. Ааскьа иаба? Арыцхә аказы агород аҿы иҳаман вечеринка, нас урысшәала уҳәозар. Ахәылԥаз. Ахәылԥаз, о. Агәырӷьаратә хәылԥазы. Нас аҿар рацәазма, иҟадаз, еиҳарак аҿар? Аҿар, ишԥамҩаԥысуа убарҭ аҿарацәа рыхәылԥаз? Абри афильмқәа рҿы ишаҳбо еиԥш, Фатима иҿы шыҟаз еиԥш, ас аҵәца кны, ма пиво ижәуа, Аус ҟарҵаӡом. Уахь, иара аԥсуа чарагь уахәаԥшуазар, аԥсуа чарагь ҿгьы иумԥыхьашәо иаҳа еицәоуп абарҭ аҷкәынцәа иҭырхыз аасҭа. Аԥсуа чарагьы еицәоу убар ауеит, уҳәеит уара. Сҵаарц сҭахуп абас еиԥш, иазыӡырҩуама ареп? Бзиа избо ыҟоума? Нас ара ус адунеи аҿы Аԥсны, Аԥсны, адунеи атәы ҳдыруеит. Бзиа избоуп, аха нас ара Аԥсны иаазаз ареперцәа ирзымдыруазар акәхап, избанзар макьана аплатформақәагьы, аплощадкақәагьы хәыҷык иазхиаӡам, хәыҷы-хәыҷла аҿиара иаҿуп иара ареп культурагьы Аԥсны, абри Џьамбул иԥагьы убри даҿуп. Уигьы ақәҿиара дуӡӡақәа имоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар уи дхәыҷы аахижьҭеи шааҵуеи, аашықәса раара ҵуеит даҿужьҭеи. Кыр ҵуеит. Са исамҳәаӡакәа уигьы даҿын. Уи ашкол данҭазгьы дысгәалашәоит, анкьаӡа, анкьа зны аԥхьаӡа убысҟаноуп ихы насирдыр абри ареп бзиа ишибоз здыруан, аха иара ихы шԥишәоз сыздырӡомызт. Уи ихәыцшьа хәыҷык иуадаҩуп, ифилософиа. Ифилософиа. Уи зынӡа. Нас иабауҳәо ашәа, абарҭ ареп шәабақәгылоу? Ара Аԥсны џьаргьы сықәгылаӡом. Уи схазыҳәан исыҩуеит, иҭсыжьуеит еиуеиԥшым аплатформақәа рахь, нас иззыӡырҩқәагьы ауп, аха уи еиҳараӡак Урыстәыла ахь. Абарҭ аконцертқәа рахь ааԥхьара урымҭаӡои, урҭ рухала урхуама? Мама. Избан? Уара уашәа уи зегьы ирзрыдкылаӡом ҳәа иуԥхьаӡома? Са схатә концерт акәзароуп. Ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан ами? Аформат. Ара Москва санаа сықәгылон, апубликагьы. Урысшәала уҳәозма? Аи, аԥсышәалагьы сҳәеит Москва санааз, амала. Аԥсышәалагьы сҳәон, цыԥҵәахак Инстаграм иҭазгалан, аума ҟанаҵеит, молодец. Шәара шәгәы ишԥаанаго, иаҳҭахума абас еиԥш асубкультура аҿиара, ареп аԥсышәала? Шәгәаанагарақәа шәҳәар сҭахуп. Арокгьы ыҟазароуп ԥсышәала, арепгьы ыҟазароуп. Ажанрқәа зегьы ԥсышәала иҟазар, ҳара иаҳзеиӷьуп. Излаҳзеиӷьуи? Апроектқәа шәрыхәаԥшуазар, зегьы урыс бызшәала, англыз бызшәала ашәа рҳәоит, исыздыруам. Уақәшаҳаҭӡам. Сақәшаҳаҭӡам, зегьы ԥсышәала. Рыбжьқәа даараӡа ибзиоуп, абри рыбжьқәа бзиоуп, ааи, рыбжьқәа бзиоуп. Раԥхьаӡа сара исыргылоит абри аԥсуа бызшәа, аԥсуа музыка, аԥсуашәа. Избан акәзар, Изҳаит. Ҳа даҳтәуп, иҳәеит Алхас. Уи сҳәаӡом. Иугәаԥхама, Алхас? Сара убыс сахәаԥшуеит, аԥхьангьы исҳәеит, абри аԥсуа бызшәа алшарақәа маҷушәа, еиҳарак аҿарацәа убыс рыԥхьаӡоит, аиҳабацәагьы ԥыҭҩык. Уи са сақәшаҳаҭӡам, избанзар аԥсуа бызшәа урыс бызшәа аасҭагьы ибеиоуп, англыз бызшәа аасҭагьы ибеиоуп. Нбан хыԥхьаӡарала мацара уахәаԥшуазаргьы убригьы унарбоит. Уи акы, егьыс иҟаҵалатәуп ҳәа сыԥхьаӡоит, абри Анри Гәымба иашьа далагахьан, нас даҟәыҵит, ус исышәуа. Иаргьы ҳалагон. Сара саԥхьаӡомызт, аха ашәа еицаҳҳәон. Аи, нас Анатоли Алҭиба иҿынгьы исаҳахьеит, Ҷлоуаа рлаф ашәа ҳәа имоуп, иқәҿиеит ҳәангьы сгәы иаанагоит, азал ҭәын, зегьы рнапы еинырҟьон убри аҟынтәи. Убригьы лафмзи, убригьы закәи иҟаиҵаз ҳәа уи. Аха уи аԥсуа гьама аҵан даара, сыздырам, ицәгьаны акы ахырҳәаауа исмаҳаӡеит, аха иҟаҵалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара аԥсуа бызшәа алшара амоуп. Ҳара иаҳзалхыр, иара алшара амоуп, аха ирԥшӡан абри ишақәнаго, ишахәҭоу иҳазцәыргар, убри ауп ҳара ацәыргашьа ҳақәшәар. Иара ажанр бзианы иудыруазар, аԥсуа бызшәагьы иаҳәо иҟауҵо. Иалшоит, хымԥада. Са усазҵаауазар, иалшоит, аԥсуа бызшәа иалымшо ҳәа иаӡам. Иалымшо. Адырроуп иаҭаху, аԥсуа бызшәа иахароу ауаҩы изымдыруазар. Хымԥада, сақәшаҳаҭуп. Я уже, как бы, да, немало работ сделал для наших местных рэперов, и не только рэперов. Вот, так что, в принципе. А сколько у нас рэперов? Ну, у нас рэперов не так уж и много, но есть. Арахь рхы, нас, идзырбо, нас, иахьӡырыргашагьы аҭыԥ рымаӡам азыҳәаноуп, макьаназы аӡәгьы дышәзымдыруа. Абри Енрик ҳәа шәызҿу аҷкәын хәба шықәса раԥхьагьы иҩуан, ишысгәалашәо. Мамоу, еиҳагьы ирацәоуп. Рамин Аԥсны Стар даналахәыз атекстқәа рзысыҩуан. Рэп дақәшаҳаҭӡам. Мамоу, сақәшаҳаҭуп, сышԥақәшаҳаҭым, аха иара сара сазыӡырҩӡом, избанзар исзеилкааӡом арэп, нас, ажанр закәу? Ажанр, аиеи, сара исзааигәаӡам, ааи. Иаҳҳәап, абри Eminem ҳа ҳаныхәыҷқәаз ҳазыӡырҩуаз, убри даара бзиа дызбон, иахьа уажәраанӡагьы анцәа иџьшьаны арэп даԥхьоит, убри аҟынтә иара ида уаҳа аӡәгьы абас стәаны акы сазыӡырҩып арэп зҳәо, иаԥхьо ҳәа аус исымаӡам. Арок ушԥазыҟоу? Уара раԥхьатәи альбом ҭужьыр, аԥхьара уаҳҭоит. Ааи, ҭужьма? Уагхеит, уагхеит, Наур! Шаҟа сазымӡырҩуа еилукаартә иҟоуп, ааи, нас, ҳаззыӡырҩуа акры умазар, иаҳзаашьҭ, ҳазыӡырҩып, нас, бзиа избаргьы иудыруеит. Арок ушԥазыҟоу? Арок бзиа избоит, аха нас абри ихьанҭаҵәҟьоу арок бзиа избаӡом, поп-рок ҳәа изышьҭоу. Амелодиа змоу. Убри бзиа избоит. Арок ахь сзиасыз убриоуп, Русҭам Харцызов анаҩс сиазҵаар сҭахуп. Даараӡа ибзиан агәыԥ, арок гәыԥ, акыр шықәсагьы аԥсы ҭан, аԥсы ҭан ҳәа ахьысҳәо шьҭа сгәы снархьуеит, избанзар уажәааигәа уи арок группа еилшәеит, еимпит, ма еилшәеит. К-50 ишәаҳахьазар ауеит, избан? Говорят, у североамериканских индейцев есть поговорка: «Если лошадь умерла, слезь с неё». Поэтому, да нет, просто как-то для меня никогда не было идей, я вообще себя артистом не считаю, для меня не было ни идей, ни двигаться в направлении развития этой группы, чтобы куда-то прорываться, альбом записать. У меня нету всех этих желаний. Для меня, в первую очередь, больше всего мне нравится именно непосредственно сам процесс коммуникации с инструментом, сам процесс коммуникации со звуком и игра. О, извиняюсь, микрофон убрал. Сам процесс коммуникации со звуком, с инструментом. То есть вот есть, например, вот ребята, кто знают, подтвердят. Есть вот люди, которые вот им не нравится выступать, там, играть. Вот они любят, вот они студийные люди. Вот им сидеть в студии, работать со звуком, искать, не ты. Машет там руками. Студийный, я имею в виду звукозапись. То есть это люди, которые вот они, их хлебом не корми, они будут до ночи сидеть, вот именно как-то экспериментировать со звучанием. Мне наоборот, мне вот эта вся студийная вся движуха вообще абсолютно мне не нравится, ну как-то никогда в моей душе отклика не находила. Для меня именно конкретно здесь и сейчас гитара, колонка, звук. Поэтому как-то так прям громко сказать, вот, что это какая-то потеря, что группа больше не играет, ну, я бы не стал так драматизировать. С 2007 года у вас были активные репетиции, вы выступали за пределами Абхазии. Ты не скучаешь? Нет. Ну, как-то нормально. Нет, я же сейчас играю. Ни к чему не привязывайся. Нет, мы сейчас просто, как бы, допустим, мы не выезжаем, допустим, не играем в клубах, ну, я точно так же, как я раньше занимался музыкой, я точно так же дома сейчас могу в свое удовольствие поиграть. А соседи? Как бы, соседи, у меня не было долгое время соседей, сейчас есть, но они меня не слышат, благо цифровые технологии позволяют играть в наушниках. А так, плюс еще проблема, ну, для меня проблема, но я не считал ее проблемой как-то, я с этим нормально уживался, что мы играли в основном чужую музыку, то есть мы играли каверы. Писать свое на русском языке или на абхазском? На абхазском, чтобы это был именно как продукт, который можно экспортировать куда-то, у меня не хватает для этого ни знаний, ни умений, потому что, ну, как я лично считаю, также и на русском языке, если брать в чистом виде ту или иную стилистику жанровую, вот, допустим, взять тот же блюз, вот если блюз, вот в каком виде он есть, допустим, Мадди Уотерса, взять один в один, сыграть также музыкальную составляющую, но заменить текст на русский или на абхазский, это уже будет звучать фальшиво. Это будет звучать как какая-то, ну, как шутка, может быть, да, как на какой-нибудь новогодний утренник, да. А если делать именно... Органично, чтобы это звучало. Да, чтобы это органично, надо уже отходить от чистого, потому что все равно вот эти жанры, тот же блюз, блюз-рок, джаз, они как-то вот устоялись, что это вот оттуда, что там английский язык. Если это делать с другим языком, надо немножко уже домешивать туда какого-то колорита национального. как-то это всё, так называемый стиль кроссовер, то есть смешивать надо. Тогда это не будет звучать настолько неправдоподобно. Таких примеров тоже куча. Например, я могу вот как примеры, ну, вряд ли кто-то, наверное, слушает такое. Есть и много японских групп в жанре рока. И вот они добавляют свои национальные инструменты, но добавляют это очень вкусно, очень грамотно. И уже, да, и уже нет, помимо перегруженных гитар, то есть прям чистые национальные инструменты. И уже их язык не кажется чужеродным в этой музыке. Как если, например, взять какую-нибудь классику, там, Scorpions, вот это просто взять на японском тексте, это будет звучать как шутка. Вот из этих соображений... Карикатура, да. Да, я не хотел... Был эксперимент какой-то с музыкантами местными? Эксперимент в каком плане? На абхазском, чтобы это был... Да, в абхазском стиле. У меня не было. Ну, как-то, в принципе, вот группа Ачхардац в своё время сделала максимально качественно, максимально, как это должно звучать в моём понимании. Повторить я бы не смог, превзойти тем более, поэтому я и не старался в этом направлении что-то делать. Плюс для меня, вот как для некоторых, например, играть каверы почему-то вот как-то это вот, ну, как-то им душа вот претит вот это, играть чужое. Вот они все стремятся делать своё. У меня с этим никогда проблем не было. Я с большим удовольствием играл чужие песни и продолжаю. Ещё вот по поводу, возвращаясь к песне «Фатима», что мне ещё нравится, я забыл сказать, что Энрик не пошёл по лёгкому пути. Есть такой лёгкий путь, вот он мне очень не нравится, я сейчас расскажу, что я имею в виду. Это когда как бы уместиться в рамки абхазского, пишут песни, затрагивая какие-то темы, очень такие, там, про Абхазию, там, какие-то такие очень патриотичные, может быть, какие-то очень понятные, очень банальные. Пафосные. Да. А сама песня может быть вообще никакая, музыка никакая, текст тоже криво, косо написан, но из-за того, что вот он про это, вот никто не может ничего плохого сказать. Вот это лёгкий путь. Многие грешат этим. Я замечал вот, как-то вот видел в соцсетях стихотворение. Кто-то выложил стихотворение про аварии. И там вот такое прям вот посыл такой, что зачем вы гоняете, типа, но там ни рифмы, ни ритма, просто в хлам. А все так восхищались, так Милый ты человек наш. Ну, блин, ну куда? Ну, надо понимать такие вещи тоже. И вот здесь что, мне нравится, что песня довольно нейтральная, при этом она цепляет именно качественной музыкальной составляющей, ритмикой своей. Поэтому Это ведь тоже кроссовер. Да, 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 по сути, грамотно вплетено. Там вот есть же вот эти национальные нотки тоже. То есть они не... Тут ещё очень проблема в чём? Это же ещё надо грамотно вплести, потому что это может быть либо слишком вычурно, там вот он мог бы добавить туда каких-то национальных инструментов, и они, возможно, наоборот, в минус сыграли бы, они бы слишком торчали бы, это было бы карикатурно слишком. А они это сделали очень, очень интеллигентно. Она может случиться, когда они почувствуют, они сами туда, эти инструменты туда придут. Так что это нормальный процесс. Хорошо, спасибо, спасибо. Я сожалею, что К-50 уже не выступает. Џьака, Аԥсны раԥхьатәи арокерцәа уруаӡәкуп ҳәа сҳәар сылшома? Уи саԥхьагьы ыҟан, избан, Омаргьы ҟаиҵалон, иара Дад уахәаԥшыр, иара джаз-рокгьы ихәмаруан Аԥсны, 67, урҭ аџьаз-рок ихәмаруан, уи ҳара Фама ауп иаҳдыруа акәымзар, иара Фама уазыӡырҩ, уа абри иҟарҵақәаз даара иуадаҩуп. Ажәакала, Џьака бзиа ибон арок, иԥа Артиом даараӡа бзиа ибоит ареп, убри атәы ҳауҳәар ҳҭахуп. Амузыка алихит Артиом. Аха уи ареп абас ажанр мацара акәымкәа, иара аҩныҵҟала дагәылаланы, аҭоурых ҭҵааны, абри досу, абри ареп ашәаҳәаҩцәа, аԥхьаҩцәа, наверное, будет правильно, да, иаԥхьо, ашәа рҳәаӡом, ареп иаԥхьатәхоуп ишырҳәо. Убырҭ иӷәӷәаны ибзианы иаԥхьо, убырҭ рҭоурыхқәа гәаҭаны, нас дара досу иаларҵаз гәарҭаны, абра ражәақәа реиқәыршәашьа, нас уи изымхакәа, апоезиа даара дагәылаланы, еиҳарак абри абас аҿацы ҳаицәажәо апоетцәа ртәы еиҳараӡак Маиковски бзиа дибо далагеит, 14 шықәса анихыҵ. Абри уамашәа избон, Маиаковски ҳа даҳхашҭхьеит ари, абри закәи ҳәа саан, егьи ареп азыҳәан абри иашәа еиқәыртәашьа ибзиа ибон аҟынтәи, абри аҿаца, аҿаца ҳәа акәымзи, нас ишиҩуаз, убри бзиа ибон, лагер ахь дҳашьҭит, шықәсык, убраҟа вечер Маяковского ҟаҵаны, абас ажәеинраалақәа дырзаԥхьозаарын. Убри аахижьҭеи иара бзиарас иара изыҳәан иалалаз, афилософиа дазҿлымҳахо далагеит, апсихологиа дазҿлымҳахо далагеит, абри ашәҟәыҩҩцәа дара ражәақәа, ртекстқәа шырыҩуа, ажәеинраалақәа шырыҩуа, абарҭ ртәы даара иӷәӷәаӡаны, дагәылаланы иҵо далагеит. Убри аҟынтәи ашәҟәы аԥхьара иӷәӷәаӡаны иҽазикит. Убри инамаданы иара итекстқәа ииҩуа, абжьы сара знык сазыӡырҩны, нас баша-маша бысҭахуп, исҭахуп ҳәа акәымкәа, абри аметафорақәа алаҵаҵаны, ааллегориақәа ӷәӷәаӡаны иалаҵаны, абжьы аҵара дҭоуп иара Москва, амузыка аганахьала. Ҭабуп, ҳаамҭагь такәы инеихьеит, аҩызцәа, ҳдырраҭара шьҭа ихҳаркәшароуп, аха абас иааркьаҿ-ааркьаҿны иацәшәатәума аҿыцра аԥсуа естрадаҿы аҿыцрақәа ирыцәшәатәума? Уи хәыҷык аҭахуп, иара абжьы ахаҭа рҿыцра аҭахуп, избанзар 10 шықәса ҵит, абжьқәа еиԥшуп зегьы-зегьы. Џьара бжьык абазгари, вот стремление к новому звуку, вот я не увидел, не вижу. Вокально очень сильно подкованные у нас артисты, очень сильные прям вокалисты в стране есть, и среди друзей, и среди тех даже, кто здесь находится. Но вот надо что-то, я не знаю, как-то какого-то жира как будто не хватает. Бояться или не бояться? Вопрос. Бояться нет, ни в коем случае не бояться. Надо пробовать пробовать новое звучание в любом случае. Всегда как-то, ну, поиначе, чтобы зазвучала песня. Постараться, попробовать, а вдруг, ну, ӡәыр дышәԥырхагоуп. Авто, угәы иаанагои, иҿыцу астильқәа алагалатәума аԥсуа естрада, изыцәшәатәу ҳәа акрыҟоума? Ԥсышәала иҟазароуп зегьы, хымԥада, ԥсышәала. Насгьы артистцәа еиҳа иацтәуп, вот, Енрик иеиԥш, аҿар, Аҿарацәа адыԥхьалатәуп естрада. Аҳаԥхьароуп, ашәа рҳәароуп, ишысҳәаз еиԥш, арокгьы ыҟазароуп, арепгьы ыҟазароуп, ԥсышәала иҟазар, сақәшаҳаҭуп. Аҿыцра алагалалатәуп, хымԥада, аха убыс иҟамлааит, абри усгьы акы ҟаҵатәуп ҳәа акы ҳаламгарц азыҳәан, убри азыҳәан зны-зынла иҟалоит, акы анаауҵалак убри ҟаумҵар еиӷьуп, еицәыругар аасҭа, убри изы ҟамлааит ганкахьалагьы, даҽа ганкахьала, дызусҭазаалакгьы артист изыҳәан хықәкыс имоу, аҵыхәтәан дзызнеишаз, хықәкыс имоу жәлар рыбзиабара дазгагазароуп, нас убри дазнеироуп. Насгьы ҳазхәыцлароуп убри азҵаара, абри иҟасҵо ус жәлар рыбзиабара сынаҭома ҳәа, убрахь снанагома, убри амҩа санума ҳәа. Убри уазхәыцыр иузцәырнаго азҵаарақәа, аҭакқәа иунаҭо рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс сажәа хсыркәшоит, Баграт Шьынқәба иажәақәа жәдыруеит зегьы, жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом. Убри ҳнарбоит зегьы. Абхазская эстрада нуждается вообще в перезагрузке. Молодёжь, чтобы она больше стремилась не только писать абхазские песни, но и, конечно же, выбираться вне, как бы, за пределы Абхазии и каких-то успехов там достигать, потому что, ну, как бы, здесь можно пытаться как-то себя раскрыть, но многие боятся и не знают, как это сделать. Вот, допустим, я напишу песню в Абхазии на абхазском языке, куда я дальше пойду, что я буду делать. Ну, многие боятся и не знают, что будет дальше. За это, как бы, вот я сталкивался вот часто с такими людьми, которые, конечно же, хотят раскрыть свой потенциал, но им очень сложно. Ну, на абхазском языке, конечно же, нужны песни, нужны стильные песни, качественные, как раз таки, чтобы могли выступать на разных мероприятиях, конечно же. И у нас в Абхазии очень, ну, как бы, мало мест, где можно выступить, показать себя. И я думаю, что в дальнейшем как-то появятся у нас площадки, где молодёжь сможет раскрывать свои данные, потенциал свой. Вот. Ещё хочу сказать насчёт того, что артисты, которые поют на русском, допустим, да, они поют на русском, и нужно иметь, конечно, одну песню, одну-две песни на абхазском, чтобы их пригласили там куда-то, чтобы они спели, да, вот, чтобы у них в материале, да, была песня на абхазском, не только на русском. Допустим, у меня песни на английском языке, я выпускаю их на западном лейбле, «Миллионнике». И многие не понимают, почему я делаю на английском языке, хотя я выпускаю свои песни под как бы своим творческим псевдонимом, но как не гражданин России, а как вот гражданин Республики Абхазия, и западные, как бы, Запад видит, что я выпускаюсь всё равно Ну, по крайней мере, 300 тысяч видели. Да, просмотры есть, и, конечно же, выпускаюсь от лица Абхазии, не от лица России. Меня многие спрашивали, как ты это делаешь. Но я вот как бы заполнял данные на, ну, как бы с абхазского паспорта. Возможность есть, главное стремиться работать над собой и пытаться выйти за рамки. Вот это может сделать каждый, только с качественным материалом. Вот, так. Ну, что вопрос конкретный. Нужна перезагрузка, да или нет? Нужна перезагрузка однозначно, это 100%. И новшества. Новшества, вот, конечно, нужно. Энри Буава, как вот говорят, осмелился выпустить такую песню с таким клипом. На самом деле это большой шаг для нашей абхазской индустрии. Немногие позволят себе вот так, такой клип, так, да. Это очень-очень, очень хорошая работа. Да, это новая работа, это абсолютно. А почему она вызвала резонанс? Потому что это новое, абсолютно что-то новое, чего не было у нас в Абхазии. Ну, я считаю, что закрываться от нового, это не будет потом никакого движения, поэтому нужно быть открытым к новым жанрам, к новым артистам, к образам, к площадкам. И, конечно же, не разделять артистов, которые делают на абхазском, на русском, на английском. Для меня не имеет значения, потому что мы все из Абхазии. Вот Тимур говорил, я думаю, что если он выиграет Грэмми с английской песней, не думаю, что кто-то будет из нас против. Поэтому развивайтесь. Сара раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху абри аҿар акы аныҟарҵо, нас ажәытә абиԥара ҳҳәар ҟалоит, иаҳа иреиҳабу, еснагь акритика рзыруит, ус бзиа рбоит, убри аҟынтә убри иаҟәыҵыр сҭахуп, избанзар ауаҩы акы аныҟаиҵо, иаразнак акритикала дналаго, нас уаҳа акгьы аҟаҵара иҭаххаӡом, ари сирыдрымкылаӡеит, аԥсуа бызшәаҿгьы убысоуп ҳшыҟоу, иашамкәа аӡәк иҳәар, иаразнак хәҩык, хәҩык иқәԥап ндыргоит, иашаны иумҳәаӡеит, аԥсшәа уздырӡом, нас даҽаџьара днеилак аԥсшәагьы иҳәаӡом, уаҳа акгьы иҳәаӡом, избанзар дацәыԥхашьо далагоит. Убри аҟынтә исҳәарц исҭаху, шәырҟәаҵ аҿар. Аԥсуара лазырҟәуа акгьы ҟарымҵозар, иҟарҵалааит, ирҳәалааит, иқәгылааит, насгьы абарҭ ақәгыларақәа еиҿызкаауа аконцертқәа, убарҭ ирасҳәарц сҭахуп, ԥшьҩык, хәҩык рыдагьы егьырҭ ашәаҳәаҩцәа ыҟоуп, аҿар, ааԥхьара зуҭаша, ашәа зҳәаша, аха убарҭ ирыхәаԥшӡом, избанзар сара аӡәгьы диздырӡом. Макьана, нас ааԥхьара ишәымҭар дызлардыруеи? Убри аҟынтә шәалага аҿыц ала, нас ажәытәгьы иаҳа бзиа ирбо ахь ааԥхьара рышәҭала. Я постараюсь очень коротко. Ну, бояться нового однозначно нет, потому что, в принципе, бессмысленно. Сейчас такое время, сейчас уже нету, как в 70-х, как в 80-х, когда всю музыку делали лейблы. Сейчас есть интернет, куча возможностей. Даже если закрывать глаза на новую музыку, она всё равно найдёт выход. В конечном итоге слушатель сам выберет, что ему слушать. Поэтому бояться однозначно не стоит. Лучше как-то пытаться помогать и повлиять, чтобы, вот, если я правильно понимаю опасения Рамины, чтобы продвижение культуры через новую музыку не только через язык было, потому что может, если вот потерять вот эту грань, может произойти некая такая спекулятивная подмена, когда чужая культура просто на абхазском языке будет как бы, то есть это уже не будет развитие абхазской культуры, даже в новом стиле. Это будет просто подмена чужой культурой просто с абхазским языком. Это вот так, как про что я говорил, простой путь. Вот это, в этом сложность. Если будут у нас ребята, кто смогут вот эту тонкую грань не перешагнуть, но будут делать новое, я думаю, это пойдёт только на пользу, поэтому бояться однозначно не стоит. Ҳәарада, ацәшәара аҭахӡам, аҿыцрақәа иаҳҭахыму дара уеизгьы рхала ргалоит, акызаҵәык, уара иуҳәан еиԥш, иара ахаҭабзиара ҳаракызароуп. Абри заҵәыкоуп са исҳәарц исҭаху, уаҳа акымзарак. Я хочу сказать, что Сегодня, как мне кажется, не было, как, Рамина, ты имела в виду, что кто-то кого-то здесь зацепил или что-то произошло. Единственное, я подчеркнул для себя в уме то, что Давид сказал, что здесь нет никаких площадок и для того, чтобы здесь что-то делать. И, подытоживая опять и переходя, дополняя твои слова Тимура словами, почему мы делаем музыку на других языках, я объясню почему. До этого я тоже выпускал альбом, и за него я получаю 700 рублей там в квартал или что-то такое. Вот дело не в сумме, дело в том, что ты понимаешь разницу, то есть это монетизация, которой здесь нет. То есть нам интересно, мы смотрим на это не как на творчество, знаешь, для себя попели там и что-то еще сделали. Мы смотрим на это как на перспективу, которая там будет нас вести вперед. То есть нам интересна финансовая составляющая. Мы соответствуем тенденциям, мы делаем звук, отталкиваясь от того, что сейчас происходит на музыкальном рынке. Мы следим, мы анализируем, мы следим за тем, что заходит, что сейчас слушает аудитория. Мне кажется, феномен Фатимы был не в том, что там мы написали какой-то там и сняли какой-то там потрясающий клип или что-то такое. Он не претендует на какую-то идеальность, потрясающие какие-то, я не знаю, похвалу со стороны народа и прочих комментаторов. Мне кажется, мы просто сделали стёбную историю, никто ни на что не претендовал. Мы это сделали в рамках каких-то своих приколов, своих шуток, потому что есть в самом же клипе шутки, которые никто не понимает, а понимаем мы. То есть мы делали это в прикол. Если мы говорим об абхазской музыке, я согласен, что здесь нужны реформы, но для того, чтобы мы здесь делали музыку на абхазском и делали что-то, мы должны заполнить этот пробел и эту пропасть между старой гвардией и новой школой. Вот если мы этот пробел заполним как-то и договоримся о чём-то и начнём как-то коллаборировать, вот тогда у нас что-то получится. Ирҭахуп аҿыц, аха абри аҿыц аколорит, аԥсуа аколорит амазар ҳаргьы ҳҭахуп, избан акәзар, ирацәоуп апрофессионалцәа, Енрик еиԥш, абра итәоу. Сара иацысҵар сҭахуп, аԥсуа агьама аур сҭахуп. Иудкыл сашәа Аԥсынтәыла, уара сузгәакьаӡом сара. Ашәа узысҳәап нас гәырҭәыла, иуеиӷьу ыҟаӡам џьара. Аԥсынтәыла дгьыл ҳалалуп, ӡынгьы ԥхынгьы ишәҭылашоуп. Агеи ашьхеи зегь неибеиԥшны, инеибеиԥшны игәазырҳаго. О, сыԥшӡа, сыԥсынтәыла, ашәа узысҳәоит сара. Ӡынгьы ԥхынгьы иҩычоу шәҭыла, иуеиӷьу ыҟаӡам џьара. О, сыԥшӡа, сыԥсынтәыла, ашәа узысҳәап сара. Ӡынгьы ԥхынгьы иҩычоу шәҭыла, иуеиӷьу ыҟаӡам џьара. Бзиа избоит ҳабацәа рыдгьыл, сыԥсы ҭанаҵы са сзыҿҳәароу. Бзиа избоит са схатәы дгьыл, инеибеиԥшны игәазырҳаго. О, сыԥшӡа, сыԥсынтәыла, ашәа узысҳәоит сара. Ӡынгьы ԥхынгьы иҩычоу шәҭыла, иуеиӷьу ыҟаӡам џьара. О, сыԥшӡа, сыԥсынтәыла, ашәа узысҳәоит сара. Ӡынгьы Уаҟынгьы ҩычоу шәтәыла, иуеиӷьу хаҵам џьара. Нет уже? Иҭабуп даараӡа. Иацәшәатәума аҿыцра аԥсуа естрадаҿы? Ҳара иахьа ҳахьалацәажәаз иҟаҳҵеит алкаа: мап. Иҿыцу акы уаламгар, алҵшәа бзиа уоуӡом. Аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа еснагь иаартуп. Шәымҩахыҵла. Абзиараз, аԥсуа культура ашҭаҿ иаарласны ҳаибабоит. Абзиараз.